Kiambote kieno kwa eno onto no nkango wa Kongo dentotela muno wa mwaneno muno wande kieno muno wankundeno muno wante koloeno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenina imono kikilondo ya tumakuza tumbulwila munandinga ya kikongo kiangani kiaku mbuta kinamvudi mbuta awe ikaka luna kiambote mono mpeko wako ngina kikilo kiambote yekanda diame dia onto no unu ngizidi dia campus voto moke na kaka moke na kaka tu moke na mwamundi ngeto ya kikongo ndinga kudivuila ndinga nkuluzetu kiaku kiangani ke wao ko iwao kikimu kanti ndete to antika imoko keto ikulu vovesanga luisa to asadila ikintwadi lundanda munzila miansinga mia onto no lusone kaka kankumbwa ndinga zeto lunda doda enlembo mieno munakundanda vompe ntudidi ekini kelutadi ngi kaga ko keluvani kaga kiambote ko kanti lukaya siananga lutula ngenlembo mpasivo ensinga meto owantu besadilanga mo bazayanga vo omambo ndio mona nkentu keta vova mantu kikilu betoma mugyanga lelanga wawo wo kikilu idina vongina vava pasivo to moke na kaka mamundi ngeto ya kikongo kanti nteteto antika emoko kieto yikulu vovesa ngampe madi ya masamba wa iza dia kesalu kyankaka kina kibokelelo anga muna kikongo vonkoki muna kimputulukezo bafovele vo publicidade muna kifalance vo publicité muna kingelezo vo publicity wawo kikilu nsadilanga salukya kuna kya uvya dia kuna dia ozolele vo madi ya masamba kaboke nkoki mpasi vonkangwa onto no waza salukya kunkangwa onto no wazaya evyadia kungina vava kumonintoniko boke la kikilo mo nsinga ma WhatsApp untoneke na umboke la vokumbaki diko kadi munakumba kampasi fiotivi kalanga kanti vokumbaki diko tuika kakonvovo soneka vo mama madi ya masamba manga sengene na mono mama nkoki njolele bosi koto tumokena taguizana koto okwaku mvangilanga kivondanga muntu ko vova guizana okwaku idina vo wo kikilu isadilanga mpasivo mono ya lusadisa yenompe lwantadisa ke wao ko iwao kikilu unu kikilu ngina ye kiese kya yingi ngina ye kiese kya suva mulumbu kya unu kadi lumbu kya unu ilumbu yabokelelwa ngudi lumbu kya unu ilumbu mono madia masamba manga sengenena yazaya empasi za kingudi yilumbu kikilu mono yazaya webe ziti silanga ongudi uno kiaki lumbu mono yauta lumbu yabokelelo avo mama lumbu yanato muntu vanza muntu vai kilikikilo yantikide dila inye lumbu kya unu kya lumbu kya kumi yenana kya ngonde ya yai ngonde ya yaya ovo ngonde ya mbangi ngonde ya mono mosimpe ya utuka yingonde mpe ya bokelelwa mama ya bokelelwa ngudi ngonde yai ya uta idina vo gizili kikilu muna sunzula ekiese kiame muna sunzula mpe ngutukulu zambote kwa wame mwana mantete wobokelelo munazina dia jese unu kikilu ka utuka kikulu vana zina dia onto no kompati londa kumvava munanzila mensinga katu mono madi ya masamba manga sengenena wana misweke kubasekanga idina volubaka kaka inkomito kumbokelela kwa kunzo jese ilumbu kya kiyandi kautu kaidina vo ngutukulu ya mbote ngutukulu ya mbote tata jese ngutukulu ya mbote nzambi kasadisa nzambi kavana diaka mvumya yingi munamvukala utalungisa ouno kiaki bika ovimpi maonto no makala mambote wendo kuntwala kalantu kukadisuka ko iwa una kikilu monongwaku ngita kukaisa lutu kululwambote mulumbu kya uno nge kikilu ngeye
wamvane zitu kia kina kia bokelelo avongudi ngeki kilu wantsongesa empasi zansongo ilinavo ngutu kulu zambote kwa ngeye mulumbu kia unu bika elumbu kia kika vutuka mfumia yingi wamona wana kuwasimba tekolo wamena luiva munito monongo akumvoveleo wawo kikilu ngutukulu yambote kwa ngeye wame wantima oluvati lwame ondia wame ontimame maonto imakwe linavo ngutukulu yambote nzambi kakala ya kumulumbukia wonu ngizi di mpasivo tuamoke na kaka mamundingeto ya Kikongo diambu livovela unu kia ki ditadidi diambu dianzola nzola ya wantwa ole ikalanga yankento yakala tewau kwa iwawo kanti muna zingu yeto nkento yakala ketukalanga tampangiko gwana na kututu gwana nanga munanzila zetu tukwendanga koncho vana tuwana nene vomoko kituidi kwani moko kiele kizidi kitomene tuwa kwani mungu kitomene tuwe tsukadi kikumini nga wiki tuzola nene kweto nzola mpe yantikili kwani uvavana kanti enzola zeto ke divovele kovo waluzola nene lulenda zinga ate kuna kwa ele mvu ate lufua lukulu vambana vena ye wantanka kabazola nene nkike kikuba vambula lufua vekalanga kwani kanti vena ye nzola zanka kazi yantikili kanti munzila kwani mpezi sukilanga kala kwani mekalanga idina vongizili pasivo ya toma mokene na ediambo diodio kadi ekini bantu ikidi mwana yakala mosisoladi kakele mwana yakala udivondele udidiembekele mukumakianki mukumakianzola mukumakianki mukumakia nkento kanzolele diaka konkento ntaidi nkento wele kwandi kangi defunda yani wele kwande oyakala wakaele kuna salu kalendele vo kamona ndumba nyonke ntwa nyonkazani kanjambula kake mpile ya idia mdanki kena nzimbu ko dia mdanki nzimbu zimene dia mdanki ketinka mambo kaka yao kaka batu minikudiza udikangi donsinga omuntingu udidiembe kelofuidi olubini luyeka luvai kidovambazi ofuidi idina ngizidi pasi ya mokene dia didiambo kwa mono yoyeno tusidi ntete vavanti antangwa muntu mmosi kwa nikaka waluti la vavanti antangwa wavana ezingu kiande wavana umwela ni mukuma kiankangwa nyaonto no vavanti antoto oyeto tusidi votu zola nene entango ya ina lunavo enzola ituidi enzola muna ngase wiki ina lukemba kikilo enzoleno lutoma kemba na lutoma bimba na lutoma kalamu na kiesi kanti vomo enevo disimbidi kwa nidiakako luvamba nene kia kalavo nkento kia kalavo yakala akazolele kwa nidiakako ketumoningi kovo ngase enza isuki idi vavana vonge wankento ku yakala ujambo ili kumoni kovo ngeo sidio wowo kubakadi akayakala diankaka kuma yakala mamene nkatu vonge mpe yakala onkento ujambo ili wele kwandi muna yani kamo enene vonzimbu kenadi akayonzimbu kovo kuna enzimbu kovo koncho kwa diambo kaka dina kamo enene vogiela yani vokenda kwandi kentsuka luzinguko kentsuka kento mpeko yisungula kutetwa kento mbwafwa ulolo ovavanti antangwa wankikwa nikaka olenda bakile ngindo zozo wadidiembeka udidiembekele udivondele wele onkento ndo ayina wakasidi kwani wao onkento wakasidi osidi kwandi obaka kwani petoko diankaka ezingo kyani ukekwendela kwani waongeye udifumbu idikaka mukuma kianzola
nzola vo nzola kikilu ya ludi yina tufete kalanga yentime wauna watonda mpe vo muntu vo vese vo kizolele kwa media kako kade nzole ya ina otu kalanga nkento ya kakanana vo kutusompa na kututuele munadi bundwe tulutidi kuna kwa kande tuele kuna kwa luyalu kedi vo vele kovo olu vangi de mo maonso no lubaki diki kilo vo ndofi kikilu ludidio endofi ludidio vo ate kuna lufu wakaka olufu wa voluizi diluluvambwidi matondo kwa nzambi volufu wa mpeke lufu wa kulukuiza kuluvambula mambo kwa nikaka manza oluako kwa kuna vo madi ya mono ya moena ngavo oyani kikilu ngase mwenje ngase yandi kikilu ingudia yisu kene isu moko luako kwa kuna madi ya fuyambi madi ya kazelamba kwa madi ya nituke ya inako omwene vo ovava mono kita lenda kontima ke yandi diaka kontima ke untondele diaka wa unkia diambo omwena vo diampasi nkia diampasi omwena vo mpasi kikilu divanga munantima kanti ke dilendi kunata kovo wenda wadivonda wenda wadidiembeka mukuma kyanzola mpasi divanga kwa muntu zolele mpasi kikilu divanga kanti mpasi zazina leka sikama mpasi zazina luta kwa nizilutanga unabevovanga vo enzola mpasi zanzola nzola kakampe zigukanga disongele vo mpasi zanzola muntu ankakakaka diako fite vingi sa mpasi vo mpasi zazina zamana kanti kulendisa kudi evondako jamdanki onkento kazolele diakako jamdanki oyakala kazolele diakako kwa mono madia kimia oluzingu toma luina mono madia kilendisa kwa mekudi vonda kwa mukuma yakala mpasi kwa medinendi kumvanga vo mono manga sengene na njambu ilu ovava jambo kikilu mfete kuditadisa enki mfete kwenda kudiuka nki banjambu didi kanti kilencha kudivonda kwa mekukuma kyanki etoko dia medinjambu idi luzingu lwambotelwina ketuvangilanga oko yeto tusidi kane mpasi zazina weizi na mpasi zanzola onkento ndo aina kikilu watoma kunzola oyakala dia dina kikilu watoma kunzola tuwantu kwetokaka tuina izolele luaka kuna nkati kanti kwa njila vo enzola se tengo ita kuendela ngakalu dia di bangu muka kuna yenga buta mona vo ovava kikilu vonja sumbula kukatuka moko fetumo katuka dia mdanke siya fwa wa uvo muntu ugyambuidi di ukudi vondela kwa kumukuma kyanki omuntu ndo ana ugyambuidi ke bavovele mpeko muna buku dia njambi mpe muna buku dina tutanganga wantu mpe kwa nibasoneka dio yamona kwa mefuluko basoneka vo kuna wasompwako vo fuidi kuzulu kukota koko owo kalaka ke ntima velela kalaka ke mavangu mambote kota kwa kokota kanikutu kusompele kwa koko kota kwa kokota idina vo ketulendisa kudivondanga mukuma ya wantu ketulendisa kudivonda mono madi ya kilendisa kudivonda mukuma kya yakala oyakala mpe kalendisa kudivonda kwa ni mukuma kya meko vo divondele kwako papa yoyo lamba lele lufalo lwakili mvumo sikaka ivuanda vo yani ndio kikilu nkento kutofuilanga yakala nani ubokelela kombo yivididi iyande kikilu fuididi yakala mvumo sikaka ikudila unaonzole kwa tata mpetelo se yakala nge wele maza sofu ekanda diaku dibaki kwa ni mfuidu mono mvumo sikwa nikaka ikudila mfuidilu mbokelelo yani ndio mfuidilu yakayala
mvumo siku nikaka unaonzole kwa nani kwa dua lusihakala mono kudo o yakala wawo mono ingenda kudivona mu kumake yakala yakala kutu vana lufu alwane tomzanka kindumba nyankaka inava vana ita uta ku kudingalala kwa kupapa sema luta kwani moni dodo ko lodie no do luido ke ludivo ndiko mu kumake anzola enzola kimakyambote enzola lufite kalanga kukimosi voke luna kukimosi ko vambani luvomosi mpo mwene vo omono kiki luna ya lote lwangendozi munanzwa longo lwa mike wowo kuluna kilenda kwa media kako bika katuka katuka kwa yoyo luilu momalogi